Tamo hinwi. Kintu belai khe. Ao tini TSB ni chini sir Sidamno ang hambai janogo, tei chini secretary sir tongo. Borok ano tini lamsokmani bagwi belai kheno hambai, tei media rok phaiwi oro jora rwmani bagwi jotono hambai janogo. Ani nasikmung tamoni bagwi Tipra Motha yakarwi TSP o phaikha. Kintu ani bwkhao uansugwi tongo je ang Tipra Motha khaiphuru bo ang Tipraland nango. Chwng Tipraland maya sak pontoto je Tipraland sanai bini digi ono ang thanai hwnwi ang Tiprasa hisabe ang ongkhoro. Hwnkhe chwng nai naidi agini simi chwng thwngjagwi phaio je chini Tiprasani manthai kunu phano kwrwi, kunu justice maya. Hwnkhe Tipra Motha thangwi phano da chini borok mwthangjakno ba justice mano, Tiprasarokni kaisa suk subida mano ba state, mane alada state khlai mano. Obo uansugwi thangmani kintu Tipra Mothani jeta nasikmung, bongni to kaham khai tongna, abo to ang bisingni kono to saimaya. Ani jeta ang uansukmani, ani bwkhao jeta kubui tongmani, ang ani kubui twino tini TSP o ang joining khlainani nangkha. Tamoni bagwi bongni je Tipra Mothani uansukmani, ani bwkhao uansukha bo Tipraland rimaya. Tipraland rinani hinkhe kaisa na kaisa jikunu kubui jinis ta tongna nango. Kintu chini bororokni digio mwkhang hinkhe Tiprasano phunugo dopha dopha hinwi, kintu bwkhao uansuk uansukhe abo to ang saimaya. Kintu Tiprasano mwkhango simi phalwi kwbangma political party rok taksuk jora twi Tiprasano logi twi tongo, dalar baji kok sawi. Kintu ang obo hai dalar baji kok sawi logi twijaknai borok ya bwle. Chini generation osto osto kwmatwi kwmatwi wngwi tongo. O generation o tabuk chini good time jorao chwng hai borok rokno jeta o Tipraland no chwng segwi ba dabi no twi hai maya hwnkhe chini next generation, chini bwsa bwtwi rokni bobisot tamo wngnai, oborokno kaisa Tiprasa rok uansugwi nainani dorkar. Ani uansukmani ang kaham uansugwi ang tini TSP o ang joining khlaikha, Tipraland emango tongo, Tipraland sramnani. TSP o obono sano ang no compromise khaiya, ang Tipraland sanai, naga chwng thwi rwna hwnkhe chwng thwi rwnai. Oboni pore chwng Tipraland sramnai. Abono demand uansugwi ang tini Tipra Mothani khoroksa oncholni president tongmani, tei block ni vice president tongmani, ang hai borok jodi sitwtwi kuak kuthugwi thang kwlwk kha hwnkhe chini Tiprasa rok teibo sojagwi kwlwk thanai. Abono buini kok khnaui kubui choose khaidi, kubui tamo nijini bwkhao nijino choose khaiwi himnani nango. Ang buphang thutai khe, o buphango thutai khe ang kwlainai, kintu a jaga ta thani. Jeta nini bwkhao kubui uansuk tongo, o jaga se borok yapri sidi Tiprasani generation ba chini Tiprasa mwthangjaknani bagwi. O join ma khai phaikha. Chwng uansukha je tabuk chini sir chong joto bo simino Tipraland tubui mana o kok ya. Ang tongnai joto tongnai chini Tiprasa jotono ek wngwi thamsa wngwi phaidi chwng Tipraland no bahai khe twi maya. Obo chwng no ma uansugwi logi ma rwlainai. Hai khe chwng Tipraland sramwi manai. Saichung kwnwini bektigoto bekin Tipraland manani sombabo kwrwi. Naidi, ang chikon chikon issue no ang aswk sanani thangya, joto wngwi tongmani, soi soi gothona wng tongmani, ang kisasa sai khwna rwna. Chini bororok tamoni bagwi tabukse jora twi Roman script mani kok Kokborokno swinani bagwi lamao andolon khainani nang. Obo kaisa main ani, abo to bisi kotor issue buya. Tamo bagwi lamao chwrairok, student chwrairok, chwrai bwsa bwsa mai masa manwngya kwrwi, tamo bagwi lamao andolon khaina nangkha, nini bwsano swina bagwi simi se. Hwnkhe jodi Tipraland jodi swnamnani hwnwi bubagra sai tongkha hwnkhe, kintu minister tongo, chini 13 jon MLA tongo, minister tongo, kwbangma chini borokni bisingo minister tongo, onyo party ni bo, ongkhor phaibaidi. Nwng jodi Kokborok Roman script se rimangraya hwnkhe Tipraland rwnani hwnwi kubui kok sadi public o. I ang Tipraland twi haijina hwnwi chirikhogwi sadi. Kintu ani taksuk jodi Tipraland twi phaijina hwnwi chirikhokmani ang nukya bagwi ang bwkha uansukha Tipraland sramwi manglakha Tipra Mothani through twi hwnwi ang tini TSP o ang joining ma khaiphio. Ang Mandai block ni, hwnkhe Dagru Twisa oncholni, YTF ni Dagru Twisa oncholni president. Ani bumung khe Bir Mohan Debbarma. TSP অর্থাৎ ত্রিপুরাল্যান্ড স্টেট পার্টির তরফ থেকে শ্রীরাম দেববর্মা প্রেসিডেন্ট nongno lamsogo tei khapangni hamjakmung bo yapharo. Chwng tinini o achuklaimani panda ba press meet ni naharmung hwnkhe Tipra Mothani no Youth Federation ni Vice President block ni Mister Bir Mohan Debbarma bo tini bini dol twi nai Tipra Motha o join khlai, sorry, Tipra Motha yakarwi bo TSP o join khlai phaikha. Aboni karon tamo hwnkha khe borok nukha Tipra Mothani je agini dabi tongmarok, Greater Tipraland no khibiwi nai, a tripartite chukti o a jaga o Greater Tipraland ni kunu kok thaisa kwrwi kha. Aboni bagwi borok obono chajakya wngwi nai. Separate state je Tipraland State Party khlai tongo TSP, chwng to tabuk o dabi no yakarya kho. Tei a dabi no hamjagwi no bo tini chwng bai chini o dolo bo phaikha. Abo simi ya, tabuk Tripura rajyoni joto jaga no thangwi naidi, Tipra Motha no chajakya wngwi kwbangma borok tongo. Ebong ang kha khlaio, phainai salrogo teibo chini takhuk Birmohan hai young dynamic leader rok chini o Tripura Land State Party o bodolo habai bainai hinwi. Abono tini chini o pandao borokno manjak songmani bagwi ang borokno belai kheno kha bai khuk bai kheno ang borokno lamsogo tei yachak sogo. Bo bini mote wngkha khe tini 10 family phainani tongmani. Hai phano baksa phai maliya. Bo block. Mandai block ni.